Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav tuaj hais ib sob lus qhia txog peb Hmoob. Cov niag laus sij hais tias muaj hmoo thiab tsis muaj hmoo no na. Seb tus neeg muaj hmoo yog zoo li cas, tus neeg tsis muaj hmoo zoo li cas, tus neeg muaj hmoo ho zoo li cas no na. Mas thaum ntej yus tseem hluas los yog tseem yau mas yus xav hais tias ntshe yog muaj hmoo tiag tiag no. Tab sis tam sim no mas laus li peb cov no lawm mas tsis tshua ntseeg kev muaj hmoo lawm na kwv tij na. Koj ntsia zoj tus neeg ntawd nws txoj kev khwv, yog nws khwv muaj hlwb, muaj zog, tsis ntshai tsam lub zog tas, tsis ntshai tsam yus hws poob, tsam yus laus mas tus ntawd yeej muaj hmoo xwb na. Peb ua neej nyob na, tos kuv hais li ntawd kuv ntsia dhau ib ob phaum neeg lawm. Cov laus ua ntej mas tsis paub na, cov laus ua ntej tag lawm mas yus tsis paub, tab mas paub cov ib phaum nrog yus li peb cov no uas hlob tsis ntau yau tsis ntau es ib txhij chiv txoov ua neej los mus. Cov nrog yus ib phaum ntawd ho los mus rau cov nyuag yau zog yus ntawd uas yog yus tej kwv ntawd tag no ces ho los mus rau yus tej tub tej nyab. Mas kuv pom li peb phaum neeg lawm. Phaum ib no ces muab hais tias yog yus phaum nrog yus kiag uas yus koj pom kuv kuv pom koj. Phaum ob no ces yog hais rau yus tej kwv uas yau yus ntawd, kwv tij kwv npawg tej phooj ywg tab yau yus li uas 10 xyoo, 20 xyoo tej ntawd. Phaum thib peb no ces txog rau yus tej me tub me nyuam uas yus yug los yog yus tej kwv tij neej tsa yug tom tej, tab sis yog yus me tub me nyuam me ntxhais me vauv ntawd na. Mas kuv pom tib neeg muaj hmoo, txoj kev muaj hmoo lawm lauj. Mas kuv hais li no na rau peb ib tsoom Hmoob nyob hauv qab ntuj no ua kev kawm, nej ho ntsia saib nej puas pom yog li kuv. Kuv pom mas nws mus li no. Lwm teb chaws li uas kev khwv hlwb, khwv tswv yim mas tsis paub na, tab sis kuj raws li qhov kuv hais no los mus thiab, cuam tshuam me ntsis nyob hauv thiab. Ho peb Hmoob ntawm Nyab Laj teb no mas peb khwv raws dag zog, ua liaj ua teb feem ntau. Tam sim no ob peb xyoos no mas kuj mus ua hauj lwm teb chaws, mus ua dag ua zog, mus ua koob tib tej lawm thiab. Tab sis tseem tsawg cov ua teb ntau na, peb cov Hmoob na, mas kuv pom cov tsis muaj hmoo thiab cov muaj hmoo nws txoj kev khwv zoo li cas lawm. Mas kuv pom mas mus li no na, cov muaj hmoo xyoo twg kuj tau ntau, khwv tau noj tau haus, ua liaj kuj zoo, ua teb kuj zoo, tu qaib tu npua los zoo, daug tau tsawg tus hlob tsawg tus mas nws muaj hmoo mas yog mus li cas. Daim teb no koj ntsia twb zoo tsis them, av zoo tsis them, niag teb ntxhab dog dig, tab sis luaj du lug ntov ntoo pob ntoo qi tsawv, them du lug, cog du lug, txawm du lug, nthua nroj du lug, dob nroj du lug, ces tus ntawd muaj hmoo ntau xwb ntag na. Qoob tuaj saum toj nroj tuaj hauv qab, tus ntawd mas muaj hmoo ntau xwb ntag. Ho yog tus tau daim teb tiaj, teb teeg teb tus, tab sis ib kuag xyoob ib kuag ntoo nyob tsis ntov, ua qoob daj ntseg li, qhov raug tshav no ces zoo, qhov uas tus ntoo ntxoov no ces daj ntseg vau qaij de, los nag rau ces lwg ntsuag rau ces nplooj khi niab, ho ntov ntoo no ces tseem ncav ncav ntov puag saum yav me me xwb. Ho nyiam no ua teb no ces nroj fab hnyo, khaub nyob hnyo, nroj tuaj saum toj qoob tuaj hauv qab, Tau no mas tsis muaj hmoo. Kuv pom mas yog li ntawd. Ho tu tsiaj tu txhu no los, twb tsis muaj ib lub qoob pub, khiav tes nws mus xawb nws ncauj qhov twg, pub no los pub dog pub dig. Tej nyuag npua tej ces de tau zaub txiav tau kav tsawb ces lam ntov li ntawd xwb. Ib lub qhauv tsis muaj, ib phoo xua los phoo tsis muaj. Tus no tsis muaj hmoo na, kuv hais rau nej na, tsis muaj hmoo. Xya tau ib zag los tuag tag hlob ib ob tug, kab kab ntsig zais zais plab. Ib txhij xya nrog luag cov, luag cov zoo tua noj, yus cov tseem me me luag yog caj npab. Qaib os los tib yam, qoob loo los tib yam, npua los tib yam, nyuj twm los tib yam. Mas yog leej twg nquag pub tau tu tau mas tus ntawd muaj hmoo xwb los. Mas lawv ib txhia lawv hais tias, tus no mas tsis muaj hmoo os, ua yam twg tsis zoo kiag na. Tu tsiaj tu txhu los tsis zoo li, tuag tas xwb, ua qoob loo los tsis zoo li na. Nej ntsia nws txoj kev khwv yeej txawv me me, txawv me me na, nws txoj hmoo tsis los na. Ho yog tus twg ua neej nyob tsis ntshai tsam khwv tuag, tsis ntshai tsam laus li, tsis ntshai hws poob li mas ua teb vuag dav vuag ntau, tu tsiaj tu txhu los pub xuas ntws, khwv kom tau qoob loo los pub los noj xuas ntws mas, hmoov mas tawm siv laub siv lug tuaj xwb los tus ntawd na. Nws yog li no, peb Hmoob na, txoj kev muaj hmoo thiab tsis muaj hmoo na. Mas hmoov mas kuv tsis pom nyob ib niag pawg qhov twg li ntag na, uas leej twg yuav nqa tau ib pob los ib thooj hais tias tus no mas nqa ntau ntau, hmoov ntau them, tus no mas ho nqa tsis tau ib qho li, tsis muaj ib qho hmoov li na. Qhov no kuv tsis pom na, ho yog qhov uas khwv li kuv hais no mas, leej twg hov tau txha, tsis ntshai hws poob, vuag tau dav, ua yam twg ua zoo, mob siab, mas tus ntawd muaj hmoo xwb los. Mas kuv xav hais tias txoj hmoo, sawv daws muab hais muab liam rau txoj hmoo, tab sis txoj hmoo yog tim yus lub hlwb, tim yus txoj kev khwv, yus khwv tsis cuag ncua xwb. Yog leej twg khwv cuag ncua yeej muaj hmoo ib yam nkaus. Tsis tas li ntawd mas cov uas mus ua dag ua zog na, mas nej cwv ntsoov kuv lo lus no thiab. Cov uas nyob hauv tsev ua qoob ua loo los zoo, tu tsiaj tu txhu los zoo, nws mus ua zog thiaj tau nyiaj. Nws mus ua zog thiaj tau nyiaj na. Ho tus nyob hauv tsev ua qoob ua loo tsis zoo, tu tsiaj tu txhu tsis hlob, tus ntawd mus ua zog yeej tsis tau nyiaj, lam mus ploj plag xwb. Tsheej xyoo luag tej nqa tau tsheej pob nyiaj los tsim vaj kho tsev, tsim teb kho chaw, tsim liaj kho teb, tab sis nws los tus qhuav los tus kheej rov qab los tsev. Tej zaum tseem yuav niam txiv yuav poj niam me nyuam xa nyiaj mus tos nram chaw ua hauj lwm los thiab thiaj tau nyiaj los tsev lawm. Muaj tej tus na, txiv neej los li, poj niam kuj li, poj niam tab sis feem coob yog cov txiv neej. Mas tus no tsis muaj hmoo thiab na, khwv nyiaj twb khwv tsis tau na, tsis hais ua qoob ua loo ua yam twg na. Mas tsis tas li ntawd, mas peb cov Hmoob los xaus ib qho li no thiab. Tus neeg uas khwv ua ntej noj lawv qab mas tus no thiaj khwv txaus noj txaus haus txaus siv txaus yaum. Ho yog tus neeg uas noj ua ntej mas khwv lawv qab mas, tsis txaus noj txaus haus tsis txaus siv txaus yaum na, nyiaj txiag ntau mus cas los yeej tag na, qoob loo ntau mus twg los yeej tag na, txog caij tag yeej tag na. Tus noj ua ntej khwv lawv qab yog li cas? Nws tsis muaj ces nws mus qiv mus txais mus luab los noj na, nws mam li mus khwv tom qab los them. Mas tus no mas ntau npaum twg los tsis txaus li na. Koj khwv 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 tau los koj tsis tau noj, koj muab them cov qub puag tsaib no tsaib ub koj txais los noj ua ntej lawm. Ces cov ntawd yog koj noj ua ntej na, tus no yog noj ua ntej. Ces xyoo no tod twb ho tsis tau noj rov txais thiab lauj, xab yeej nws xyoo mam khwv them xyoo no, nws yog li ntawd na. Ho cov khwv ua ntej mas noj lawv qab no mas yog li cas? Xyoo no peb ua tau ib pawg nplej ib cim qoob tau ib pawg nplej tseg cia hauv tsev. Peb noj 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 tshwm kab tag ua kab lwg tas twb noj tsis tas. Noj xyoo no twb noj tsis tas cov puas tsaib ub, tsis hais cov tsaib no khwv, cov tsaib ub tseem tshuav, cov tsaib no twb tsis tau noj. Xyoo no tseem nyob nws thiab, peb tseem mus ua dua cov tshiab thiab. Cov no mas yog cov khwv ua ntej noj lawv qab, mas noj muaj seem. Ho yog cov uas noj ua ntej khwv lawv qab muaj thiab, tab sis yeej tsis txaus noj txaus haus, noj tsis cuag ncua na peb Hmoob na. Mas cov neeg uas khwv ua ntej noj lawv qab no mas ib lub zej zos muaj ob peb tug. Nej muab ntsia seb puas yog li kuv hais. Nyias muaj nyias lub siab xav, nyias muaj nyias tswv yim, nyias muaj nyias hlwb tiag tiag li kwv tij. Txoj hmoo txhob muab liam rau qhov ntawd yog tim yus. Yog koj pom lawv ua li cas koj ua li ntawd, lawv txuag li cas koj txuag li ntawd, lawv khwv li cas koj khwv li ntawd, lawv muaj hmoo li cas yus yeej muaj hmoo li ntawd xwb. Ua teb sib puas ciam kiag ua kom zoo ib yam yeej muaj hmoo ib yam xwb Hmoob na. Tab sis kuv pom qee leej mas ua teb sib puas ciam kiag, tab sis luag zaj tod luag ntsuj tod mas zoo nplej qaug tag huv tab yus ntsuj niag mas xyaw nroj dhev, qoob twb tsis txij nroj li yog li no lauj. Es yus ua cas muaj hmoo? Ua li ntawd lauj, peb tib neeg txoj hmoo na, nws yog li no lauj. Mas peb ua neej nyob, peb yuav ua tsum xav deb xav dav. Muaj tus mus ua dag ua zog, peb cov Hmoob kiag, lwm yam neeg tsis tau hais na, peb cov Hmoob kiag, muaj tus mus ua dag ua zog nqa tau nyiaj txiag los tsim vaj kho tsev. Muaj tus mas mus ua zog los cia li ciaj dev, yog li ntawd na. Peb Hmoob mas cov mus ua zog ciaj dev coob lawm, nyob hauv tsev los khwv tsis tau noj tau haus mus ua zog ciaj dev coob na peb cov Hmoob na. Mas kuv hais li no rau nej ua kev xav, nej sawv daws nrog xav nrog ntsia tib neeg Hmoob es saib nej xyaum tus twg. Tej no yog kev xyaum kev kawm xwb, tsis muaj ib tug qhia, tsis muaj ib tug yuav tuaj ntuas tuaj hais yus, tsuas yog dhau ntawm yus niam yus txiv thiab yus pab pawg me kwv tij ces tus qhua tod ces luag ntxoov tes ntsia xwb na. Es nyob ntawm yus ua kev kawm, yus ntsia ib zos neeg no, ib yig muaj ib yig pluag, saib luag yim muaj noj muaj haus luag khwv li cas luag txoj kev khwv. Yim pluag yog luag khwv li cas, yim muaj noj muaj haus luag ho khwv txawv yus los yog khwv zoo li yus, nws yog no na. Peb yuav xyaum yim twg ces ntsia twj ywm xwb, yeej xyaum tau kawg, ntsia yeej pom kawg na. Es hnub no kuv tuaj hais ib qho lus li no rau peb ua kev kawm los yog ua kev xav hais tias peb txoj hmoo nyob qhov twg no. Es sawv daws ntsia mas tsis muaj ib tug pom pawg Hmoob ntawd, tab sis pom tes hauj lwm ces tus muaj hmoo tsis muaj hmoo peb yeej paub na. Nws yog li ntawd xwb. Es sob lus no kuv hais los tso tseg li no, lwm niaj lwm hmo kuv tuaj tham lwm yam los yog qhia lwm zaj na. Sawv daws nyob zoo na.